sampailah aia ka panampuang. Dengan salam wak mulai ceramah, tandonyo wak basanang hati, silaturahmi jo masyarakat Labuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak di Minangkabau, jo maaf salam dianjuang, ukua jo jangkau kok talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa indak tatimbang, mintak ampun ambo nan labiah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ballaghal Islam ila Minangkabau, nagari canduang langkok di dalam. Wa waffaqa ahlaha bi'ala'i sya'niddin wal ummah. Faqarraru adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Syarak mangato, adat mamakai, adaik nan qawi, syarak nan lazim, syarak balinduang, adat nan bapaleh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Salawat puji saleba syukur dipulangkan kapado Allah, Tuhan semesta alam. Sabarasiah salawat, sajaniah salam dipulangkan ka Nabi Muhammad, junjungan alam. Balampih syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampailah agamo Islam dari nagari nan jauah Makkah jo Madinah ka alam Minangkabau, luhak nan tigo, lareh nan duo, tamasuak ka nagari canduang Koto Laweh, tamasuak ka Labuang. Jamaah rahimakumullah, pucuak sitaka capai mancapai, batang limpato urang patahkan, ambo duduak ceramah bukan tando cadiak pandai, ilimu guru nan disampaikan, pusako kato nan diulang-ulang, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikanlah dariku meskipun satu ayat. Tembak nan bari baalamat, panah bari basasaran, ceramah bari bajudul. Ah, judul ceramah awak nan cak, Bu. Ragu liak manjawab. Ustaz nan imbau kamari, Ustaz, ah, judul ceramah awak malam kini, Pak. Bapikia Ustaz, nah. Manyarah kan, ya. Awak buek istilah judul ceramah awak malam kini. Rumah tanggo awak, rumah tanggo Rasulullah. Cancang bari balandasan, ceramah bari badalil. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Sungguh pada diri Rasulullah itu ada uswah hasanah, contoh nan elok, suri tauladan bagi urang yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, meyakini hari kiamatnya, wal yaumal akhir, hari akhir. Dalam ayat lain, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguh engkau, hai Muhammad, memiliki budi pekerti yang agung. Di dalam hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Ado dulu awak tadi? Rumah tanggo awak, rumah tanggo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mako, dalam ayat dan hadis dalil yang awak bacokan tadi jaleh, bahaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diutus, diciptakan oleh Allah, disiapkan oleh Allah, dididik oleh Allah agar jadi contoh di awak. Dan dalam Al-Quran pun ditegaskan, bahaso Rasulullah tu akhlaknyo lah samparono. Dalam ayat lain, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum." Muhammad itu adalah utusan Allah, dan orang-orang yang bersama Muhammad kareh ka urang-urang kafir, dan kasih sayang di antara mereka. Banyak ayat-ayat menceritakan siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yang pertama harus awak duduakkan, Rasulullah itu adalah contoh tauladan bagi awak dalam seluruh permasalahan. Tadi awak sumbayang. Caro sia awak tiru dalam sumbayang? Caro Nabi Muhammad. Pasan Nabi, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat. Lai pernah nampak dek awak Nabi salat? Ndak. Tu sia, di ma awak tahu Nabi tu rukuk sujud? Dicaritokan urang itu. Dicaritokan di urang yang nampak Nabi sumbayang. Ha, kemudian ditulih urang dalam kitab, adolah hadis Nabi, diaja di guru ka awak. Ha, mako awak sumbayang kini mengikuti caro sumbayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan iko awak lah paham sado. Cuma kadang yang jarang awak bahas adolah mentauladani Rasulullah dalam barumah tanggo. Makonyo judulnyo tadi, rumah tanggo awak, rumah tanggo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masalah rumah tanggo ko di dalam Islam sangat luas, sangat gadang perhatian agamo ka masalah rumah tanggo ko. Dalam Al-Quran, kalau masalah puaso tu ndak banyak ayat. Apo ayat tentang puaso? "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum." Apa di urang sadonyo? Kemudian ditambah lo beberapa ayat sasudah tu, sekitar limo ayat, salasai lo pakaro puaso, ndak banyak-banyak dibahas dalam Al-Quran. Baitu juo pakaro naiak haji, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait." Sia pandai Labuang? Kalau tadi banyak yang hafal Quran, urang Labuang, nampak yang Labuang. Kalau iko agak payah sajo, nah. "Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Wa idza afadtum min Arafatin fazkurullah." Sekitar limo ayat, salasai lo pakaro haji. Ndak banyak-banyak dibahas di dalam Al-Quran. Tapi kalau masalah rumah tanggo tu, jan ditanyo bara ayatnyo lai. Jan ditanyo bara hadis tentang rumah tanggo tu, sangat-sangat banyak. Bapak Ibu rahimakumullah, masalah rumah tanggo sangat laweh dikaji di dalam Islam. Mulai urang nan ka dilamar ado hadisnyo, "Tunkahul mar'ah li arba'." Dinikahi padusi tu karano ampek parakaro. Yang partamo, karano rancaknyo, caliak taduah pandang mandanuik, jago lalok manih juo. Nah, rancaknyo, kamudian dek kayonyo, pitih banyak, urang kayo gadang, banyak urang suko kanyo. Atau dek katurunannyo, anak pejabat, anak buya-buya, anak datuak-datuak, barangkali zaman lampau. Nan kaampek, fasfar bizatiddin, piliahlah padusi itu karano agamonyo. Kok ambo, kok masalah urang ka dilamar, lah ado patokannyo, urang nan ka dilamar. Piliah karano agamo, jan karano rancaknyo, jan karano pitihnyo, jan karano katurunannyo. Jikok urang yang ka dilamar lah ditentukan di dalam agamo, kemudian lah jaleh tu urang tu baa caro malamarnyo, lansuang atau pakai parantara, ado lai bimbingannyo. Kemudian dicarilah ari baiak, bulan baiak, lah putuih etongan. Nah, sapakatlah diadokan pernikahan, ditentukan lo a rukun nikah, a syarat nikah, sia nan ka jadi saksi, sia nan ka jadi wali. Banyak ayat hadisnyo pakaro itu sajo. Pakaro ijab kabul. A nan ka diijab, aku terima menikahi anak bapak Siti Fatimah binti Sutan Parano dengan mahar seperangkat alat salat tunai, sah. Nah, diatur lo itu. Kemudian lah salasai lo ijab kabul, pakaro baralek lah diatur lo dalam agamo. Aulim walau bisyah, adokanlah pesta pernikahan, meskipun hanya menyembelih seekor kambiang. Kemudian adolah aturannyo, seburuk-buruk pernikahan adolah pernikahan yang hanyo mangundang urang kayo-kayo sajo. Urang miskin ndak diundangnyo, ado lo aturannyo. Bahkan kalau diundang, ado lo hadisnyo, ijabatu dakwah, penuhi, hadiri pesta pernikahan. Diatur lo dalam agamo. Nah, lah sudah nikah, lah sudah baralek, manga lai? Baranak, nah. Barumah tanggo lai. Nah, diatur lo, a kewajiban suami, a kewajiban istri. Bara harus diagiah nafkah, diatur lo. Wa kiswatuhunna bil ma'ruf, pakaiannyo dengan cara yang baik, diatur lo. Kok labiah lo bulan madu, bulan a nan tingga lai? Bulan ampadu, ampadu tu a rasonyo? Baik, ha, kalau bulan madu tu galak-galak se taruih tu, mimpi malam galak se pun. Ha, tapi labiah bulan madu, bulan ampadu lah bacakak se lai. Ado kau, ado ang, itu se. Iyo, kalau kini kan murah sajo. Nah, kadang ari lah ka puaso, nak sabulan lai. Kadang batangka, ah, pamukoan beko, diambo apam lah sarabi. Ndak diambo bakwan, ndak diambo lontong, lah bacakak. Akhirnyo nak basapon lah sampai tu ado Isya. Akhirnyo batulih tu di Facebook, biasonyo di Facebook. Nah, tulih di Facebook. Kumbang tidak seekor ni. Lah, lah tahu lah kata-kata, bacakak apak jo amak mah. Ah, dibaleh tu di dalam laki-laki. Oh, jadi lawan je mah. Bunga pun tidak setangkai je. Ah, lah, dapek lawan. Bisuak pagi, dibaco dek urang jando, iyo tu banyak nan lain mah. Awak amuah tu mah. Banyak tu dah, angek ai sudah urang kini pelakor lah. Akhirnyo bisuak nan surang mangadu ka antua gua. Eh, ka antua gua nyo malapor. Apo langsuang ka pangadilan rumah basuang aja. Nah, itulah masalah rumah tangga. Andai terjadi yang seperti itu, lah jado lo ayat hadisnyo, ba supayo badamai. "Fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Carilah juru damai dari pihak nan padusi, cari lo juru damai dari pihak laki-laki, ba supayo baelok baliak. Diatur dalam agamo. Lah masak padi di ranah, karangkiang sanda ka talu, bacakak awak di tangah rumah, jan tadanga di urang lalu. Tu pantun urang dulu, urang kini indak. Bacakak laki bini, timbulnyo di Facebook, timbul di Twitter. Ha, dibaco urang sadunia. Tapi jarang dulu urang kini. Bapak Ibu rahimakumullah, itu masalah sampai di ma tadi, sampai bulan ampadu. Kemudian kok batamu karano Allah, bacarai karano untuang, kok dulu maningga suami atau maningga istri, lah jaleh lo jatah surang-surang, bara hak warisannyo jaleh. Kok lai baranak, dapek sapalapan, dak ado baranak, dapek saparampek, lah jaleh lo bagian surang-surang. Sampai ka situ diatur dalam aturan agamo. Bahkan di dalam Al-Quran bukan sekedar hukum melamar, hukum pesta pernikahan, hukum rumah tangga, hukum cerai, nikah. Yo, kadang urang suko lo bacarai, ambo talak sarumpun batuang aja. Sabanyak bintang di langik. Sudah ditalaknyo sanjo ka malam, ujan labek, lah kadinginan. Ha, bisuak pagi baliak lo pulang baliak. Diatur lo dalam agamo. Pasal labek ujan lah. Banyak aturan dalam agamo. Bahkan di dalam Al-Quran, masalah rumah tanggo itu dicaritokan sajak rumah tanggo manusia nan partamo. Sia tu? Sia, Ustaz? Nabi Adam, kan itu rumah tanggo nan partamo, rumah tanggo Nabi Adam jo Siti Hawa di ma nyo lalok? Di ma Nabi Adam Siti Hawa lalok? Iyo sarugo. Iyo, salah. Partamo di sarugo, sudah tu pindah ka bumi, kan itu. Dicaritokan rumah tanggonyo. Baitu juo anaknyo, sia anak Nabi Adam? Qabil dan Habil. Fasawwalat lahu nafsuhu faqatala, qatla akhi. Dikendalikan oleh nafsunyo, mako dibunuahnyo saudaranyo. Itu kan keluarga Nabi Adam, dicaritokan dalam Al-Quran. Salasai Nabi Adam, rumah tanggo Nabi Nuh. Kalau zaman Nabi Nuh, apo kajadiannyo? Topan tadi tu yang terkenal. Tamasuak urang Minang tu asalnyo dari puncak Gunuang Marapi. Sajak Gunuang Marapi, Sagadang Talua, Talitiak, Gunuang Singgalang, Sagadang Talua Ayam, Gunuang Sago, Sagadang Talua Puyuah. Ah, Gunuang Talikek di Solok, Sagadang Talua Cacak ni tu. Ah, sajak itu, basetak turun ka bawah, ah, tibolah di Lubuak Ampang, Nan Gundi, nan Tigo Selo, entah iyo, entah indak, ndak tahu ah. Itu caritonyo niniak moyang ah. Ah, zaman Nabi Nuh dulu, nampak inyo api palito dari jauah lah. Ah, bunyinyo nagari, Pak. Itu peristiwa Nabi Nuh. Dicaritokan lo di dalam Al-Quran, topan Nabi Nuh. Ah, kato Nabi Nuh ka anaknyo, sia anaknyo? Kan'an. "Ya bunayyarkab ma'ana." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. "Oi yuang, naiaklah ka ateh kapa," jar Nabi Nuh. Ado apo anaknyo? "Ndak. Ambo ka lari ka ateh bukik Sungai Janiah. Di situ ambo ka salamaik." Dicaritokan di dalam Al-Quran keluarga Nabi Nuh. Sampai nabi-nabi sasudah tu, dicaritokan keluarga Nabi Ibrahim. Sampai awak sumbayang tadi, awak baco, "Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim." Ba Ibrahim, Ibrahim sajo tadi awak baco. Awak tungga sakali jo Nabi Musa, awak. "Kama shallaita ala Musa." Musa tu kan nabi yang paling perkasa. Malaikat sen tapuaknyo celek mato malaikat. Kalau urang sakali tinju, mati. Tapi awak baco Ibrahim atau Nabi Yusuf kan, ndak? Untuak ibu-ibu hamil, ha, pasangan-pasangan muda, baco Nabi Yusuf buliah ganteng anak kadua bisuak. Tapi ndak lo buliah, yang awak baco tetap Nabi Ibrahim. Karano dalam Quran tu banyak carito tentang Nabi Ibrahim. Ado lo surek Ibrahim, carito tentang Ismail. Ibrahim ka manyambelih anaknyo dicaritokan. Sampai urang pai umrah maulang kisah Nabi Ibrahim. Urang pai haji antaro Safa, Marwah, sa'i maulang kisah Nabi Ibrahim. Awak bakorban tiok taun maulang kisah Nabi Ibrahim. Tauladan dalam keluarga Nabi Ibrahim. Eh, awak alun perkenalan diri dari tadi dah lah. Lai ingin ibu-ibu tahu jo ambo? Ibu nan tuo-tuo sajo, nan mudo-mudo. Lai ingin kenal jo ambo? Lai. Bapak, nah, jan cemburu lah bapak dah. Namo ambo lah tadi sia? Zulhamdi, Lc, Ma. Lc tu apo? Biaso Doktorandus Sag nah. Ko Lc, lulusan canduang nah. Ndak ado lulusan canduang, ndak ado tamaik canduang. Atau langsuang ceramah, itu sajo lah. Urang kalau lah Lc tu tando pandai ceramah. Nah, Lc tu tando kuliah di Timur Tengah. Jadi, ambo kuliah dulu di kampuang Nabi. Ambo 6 taun tingga di kota Madinah. Kalau Ma tu, atau maliang ayam lah. Indak. Ma tu tando urang kuliah S2 di Padang. Jadi, ambo ndak urang jauah-jauah kan. Walaupun disabuik urang Ketua Majelis Ulama Padang Panjang. Jadi, kampuang ambo banyak sabananyo. Kalau dicaliak urang KTP ambo, ndak ado urang Padang Panjang, Ustaz. KTP ambo Nagari Koto Baru, Jorong Subarang, Kecamatan Sapuluah Koto, Tanah Datar. Ha, ketua MUI Padang Panjang. Tapi kalau ditanyo urang, di ma sako pusako Ustaz? Ha, di ma gala Ustaz, lakek main mudo? Ambo ndak urang jauah, kan? Tadi lah tasabuik je ndak? Di ma urang basawah, cako? Lah lupo apak-apak tu lah. Pado aia di Sarasah, Salok Manyalo, Nagari Lasi, sampailah aia ka ma tadi? Ah, nah, maksudnyo, ka Panampuang, apo urang Panampuang? Urang di Panampuang, tapeknyo bana di Jorong Lundang. Nah, urang Lundang tu, urang awak je mah. Urang jauah-jauah je, urang Lundang. Jadi, dijapuik Sarudin ka Lundang. Baliau mambawa-bawa kamari. Jadi, ambo urang Lundang. Di ma pas di Lundang? Urang Lampuang ko ado juo suluak ka Lundang lah. Urang Tarikat ado doh ka Lundang. Jarang, urang Lasi nan banyak, yo. Kalau urang Lasi banyak nan Lundang, tahu bana nyo Lundang tu. Kalau lah bulan puaso tu lah banyak urang suluak ka situ. 40 hari nah, kan urang Lasi yang banyak. Urang Lasi, urang Jambun malah ka situ. Urang siko mungkin jarang. Rumah ambo di muko musajik Lundang tu bana. Tu pakenalan tantang ambo. Kalau bini lah, kalau ndak bini, bara baru? Ciek, nah, itu. Anak tigo sudah baru. Kini baru tiga, gitu. Bara nanti Allahu a'lam, ndak tahu, Pak. Ah, tu perkenalan. Kok nan mudo-mudo, nan suko Facebook dan sebagainya, mancari ustaz mudah di Facebook tu. Tulis sajo namo Ustaz Zulhamdi di video tu, banyak ceramah bahaso Minang, iyo tu. Nah, jadi ibu-ibu, kalau ibu-ibu lai tahu iko? Lai, ya. Jadi kalau ingin menambah ceramah, cari sajo namo Zulhamdi, nah, kaluar sajo tu. Nah, ceramah di bahaso awak sajo. Yo bahaso Minang. Yo kalau hilang Minang ko, ayo tingga. Ha, tu nan takuik awak. Ha, kalau ndak dibiasoan bahaso Minang ko, tingga kabau sajo. Kalau anak awak nan mambiasoan, sia lai nan mambiasoan bahaso awak ko. Bapak Ibu rahimakumullah, awak lanjuikan sampai carito Nabi tadi. Nabi Ibrahim, awak salasai sajo sampai di situ. Kalau carito panjang beko, nabi-nabi itu kesimpulannyo dicaritokan rumah tanggonyo dalam Al-Quran bantuak a. Bantuak a anak nabi-nabi itu, bantuak a lo bininyo, bini sia, nabi sia nan kurang aja. Sampai ka Nabi Lut, kan dicaritokan dalam Quran kisah nabi-nabi, keluarga nabi-nabi. Itu manunjuakkan paralunyo masalah rumah tanggo dalam baagamo. Jadi, kalau masalah haji ampek limo ayat, kalau masalah puaso limo ayat dalam Quran, masalah rumah tanggo mungkin sampai 1000 ayat tu di dalam Al-Quran. Ado nan masalah hukum, ado yang masalah carito. Carito nabi-nabi, masalah rumah tanggo Nabi, caritokan tadi. Bapak Ibu rahimakumullah, bahkan nan tarakhir dalam Al-Quran itu ado kisah Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim tu nabi atau rasul? Ado kiro. Luqman tu nabi atau rasul? Ha, siko ado nabi, ado rasul. Kalau ibu-ibu mau tanyo, Luqman tu nabi atau rasul? Jan tanang-tanang, situ ko pulang, saya mau dulu deh. Ha, Luqman tu nabi atau rasul? Rasul. Nabi. Nabi, ma batua? Nabi. Ha, nabi nan banyak dah. Rasul saketek 25, lalu Luqman, berarti nabi itu, Ustaz. Ha, lah takicuah sabananyo. Luqman itu bukan nabi, bukan rasul. Nah, jadi kalau nak manjawab samo-samo salah, jadi nak manjawab nabi salah juo, nak manjawab rasul, nah, salah juo. Nan batua tu ado apak-apak tadi, urang biaso. Tapi salah juo, indak urang biaso, urang luar biaso. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, Luqman itu bukan nabi, indak pulo rasul, tapi inyo seorang ayah, seorang kepala rumah tangga nan batua-batua bertanggung jawab dalam mendidik anaknyo. Nah, ko Luqmanul Hakim. Dicaritokanlah kisahnyo, a tunjuak aja nan diagiahnyo ka anaknyo dalam Al-Quran. "Ya bunayya, aqimis shalah, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim, aqimis shalah, wa'mur bil ma'ruf wanha